Belai belai khe hambai chini bukhuk chwngno, chini sir chwngno borom khlaimani bagwi. Hai khe phaidi, ang haino hai koinai sinaro chini o pandani welcome speech rwnani bagwi chini sir Sudhir no o jorano yapharjago chini tini o pandani wngwi welcome speech rwnani bagwi. Hambai. Kok kwrwi, chini oro sir song koijao chwngno chini youth no welcome speech narwkna bagwi. Hai khe ang koinai chini Majlispur YTF ni chini secretary sir Biskrom no chini oro tini ni pandani wngwi welcome speech narwknani bagwi o jorano bono yapharwi rwjago. Jotono sari kaham. Chini oro phai manjakha. Pandani sobhapoti chini John sir. Phai manjakha chini Honorable Chairman TTADC, Sir Jagadish. Phai manjakha Honorable EM Sport tei YTF in charge, chini Sohel sir. Phai manjakha chini YTF President, Runel sir. Ar phai manjakha chini oro YTF GS, Lemon. Sari kaham jotono, puilano o panda o phai manjak phainai chini TTADC ni Honorable Chairman, chini Sir Jagadish Debbarma, tai chini TTADC ni Honorable EM, chini borom gwnang Sir Suhel Debbarma, tai chini Majlispur Block Committee ni Block President, Working President, tai joto Block Committee ni warriors adong rok, tai District Committee ni je District President tai Working President, tai joto adong rok, tai chini YTF Central Committee ni General Secretary, Secretary, tai joto je sengkrak rok, Central ni adong rok, OS, Office Secretary, chini joto je adong warriors rok phai manjak phainai tei o amchaini joto takhuk tei bukhuk rokno ani khani hamjakmung tei choban chibai yapharo. Norok jotono tini o party office, YTF ni party office je inauguration wngmani, o panda o phai manjak phaima bagwi norok jotono ang hambai yapharo. Majlispur je block committee, tini chini je party office chengsai rwjakha o jaga, omono o amchaio puila YTF ni party office hinwi ang kha kao. Phainai salo teibo o gana gani amchaini gana gani constituency o chini YTF ni warriors rokno ang koinai. Hai kheno YTF ni party office joto amchai joto constituency o khainani bagwi. Karon ki party office ni, party office bo onek important role play khaio. Karon ki sari klai khe eba kunu kok chaplainani thangkhe chwng kaisa nok nango. Ka o nogo no chwng kok chaplai mano, chini chobani kok chaplai mano. Chini je choba khai tongmani chwng bubagrani logi o Greater Tipraland chobani kokrok chaplai mano, kaham khe chwng bahai khe bwskang salo choba khainai, phainai village committee je tini court case je declare rwmani November ni bisingo khaima painai, omorok joto chwng kaham khe bwskang salo kok chaplai choba khai mano. Omono tini aswk kok saglak, karon ki ani ang samani yagulo chini narwai motom rok tongkho kok sanai, tei o kok khnatok khe sanai, kok sai khnanai nongno. Tei thaisa kok sanai, ang o amchaini joto lukurokno, tei joto siklarokno, warriors rokno koinai. Phaidi chwng jotono thansa khe, pal baksa khe, chini ha bubagrano logi rwui, chwng bono bini Greater Tipraland choba o, chini jotoni choba, je Greater Tipraland choba, chini bubagra je bini kolom twi khiklai, bini aswk sori hamya o phano, bo aswk hao nokhorwi je chini bagwi choba khai tongmani, nijini rang puisa khorcho khai bo je chini bagwi choba khai tongmani, bo je kubui khe sara Tripura o Dharmanagar tei Sabroom jora joto jagano tabuk chini Tiprasa dopha thansa wngwi jotono phan.